Mae lluniau da ni'n weld ar Instagram, ar social media ac yn y blaen yn gwneud y mynyddoedd edrych yn hyfryd. A mae'n bosib yw mynyddoedd fod yn hyfryd. Mae'r niferoedd o cleifion sy'n dod fewn i'r ysbyty ar ôl gael anafiadau yn yr mynyddoedd yn cynyddu bob blwyddyn. Ond y gwirionedd yw, os ydych chi'n cael damwain, rhywbeth yn mynd o'i le, a mae'r tywydd yn troi, mae'r tywydd yn mynd fod yn wlyb, mae'n mynd i fod yn wyntog a mae'n mynd i fod yn oer. Mae o yn rhywbeth da ni'n gweld trwy adag yn Ysbyty Gwynedd, da ni efo cleifion sy'n dod fewn sydd wedi disgyn off crib goch, off tryfan, di disgyn di torri cefnad, torri gwddw, di torri ffer nhw, a mae'n rhywbeth da ni'n gweld mwy a mwy o drwy adag yn yr ysbyty. A mae'n bosib byddwch chi'n disgwyl 2 awr, 3 awr cyn bod y Tim Achub yn eich cyrraedd chi os oes digwyddiad. Mae crib goch yn 400 medr o ochr. Maen nhw'n gallu disgyn, a mae'r anafiadau yn gallu fod yn difrifol iawn, maen nhw'n gallu newid bwyda pobl. A mae'n rhywbeth lle mae pobl yn gorfod dechrau paratoi a meddwl amdan be maen nhw'n gwneud cyn mynd fewn i mynydda. Ydy'r offer ganddo chi os ydy'r tywydd yn troi? Ydy'r sgidiau iawn ganddo chi? Ydy'r gwybodaeth ganddo chi mwyn gwybod beth i wneud? Ydy'r sgiliau ganddo chi i fynd i fyny'r mynydd hwn? Bysach chi'n mynd i fewn i car a ddim yn gwisgo seatbelt, pam sach chi'n fyny y Wyddfa a ddim efo'r offer cywir arnoch chi.